Үтүө күнүнэн мин аатым Сивцева Туйаара. Мин билигин эһиэхэ Ай-тут анньаа диэн анньыыны кэпсиэҕим. Бу анньыы мастан оҥоһуллубут кубиктаахтан уонна аҕаҕастаахтан. Бу бу оонньуу устуоҕалаах. Бу саха киһи аһылыга. Оҕолор бултуу сылдьаллар. Бу саха сирин баай тааһа алмаас. Булт иччитэ баай байанай Саха сирин киирбитэ. Бу ай-тут анньаа диэн биһиги араас дьиэлэри тутабыт, араас остуоруйалары биһиги ураҕастан уонна кубиктартан тутабыт. Ол оонньуу бэс мастан оҥоһуллубут ураҕас уонна кубик. Манна холбоон биһи оонньуубут, манна сабыылардаах. Сабыылара бу бааллар. Акка олор сыталлара баар, алмаас баар, сардаана сибэкки баар. Биһиги аас туннеллэри штабары аһа Ити туннеллэри дьиэлэри тутабыт. Онно улаатыахпына дьиэ тутааччы буолуом. Бу оонньуу ай-тут оонньоо диэн биһиги иитээччилэрбит Марина Михайловна Елисеева, Анна Антоновна Иннокентьева бэйэлэрэ айан оҥорбуттара. Манна бастаан айарбытыгар өр соҕус толкуйдуу түспүппүт, оҕоҕо хайдах табыгастааҕын, ханна материалтан тутарбытын, араас атын-атын материалларынан боруобалаан көрбүппүт. Онтукабыт соччо табыгаһа суох буолан Игнатий Игнатьевич Тулаасына биһиги манна үлэлиир уус киһибитин кытта сүбэлэһэн баран бэс мастан оҥорорго сүбэлэспиппит. Онтукабыт биһи оонньуубут олох табыллыбыта. Бу кулун тутар ыйга форумҥа кыттаммыт, бастааммыт, Москваҕа бараммыт кыттан кэлбиппит. Москваҕа буолбут форум бэс ыйын маай ыам ыйын бүтэһик күнүгэр саҕаланан баран бэс ыйын бастакы чыһылларыгар бүппүтэ. Онно баран улахан дьоннор улаханнык интэриэһиргээтилэр. Бу эһиги бэйэҕит маннык айан оонньуу тутар эбиккит дуу диэннэр. Уонна барытын презентация курдук оҥорон эмиэ илдьэ барбыппыт. Манна барыта хаартыскалаах, оҕо хайдах оонньуу сылдьара, тугу тутара, табыгастаах бэйэтигэр оҕо бэйэтигэр табыгастаах гына туттар уонна бастакы сыала диэн оҕо илиитинэн илиитинэн бэйэтэ тутан хабан бэйэтэ барытын кубигы кубигы ураҕаһа барытын бэйэтэ холбоон бэйэтэ тугу баҕаран оҕолор фантазиялара баһаам ол иһин ити оонньууннан ону-маны бары тутталлар.